Rɔ kuany wä mi thi jɔw. Magan ni par pan pe jɛ yuaŋ. Warap tuaŋ ji̱ kuäär. Wi̱i̱ kuäär. Wi̱i̱ däk yɔɔr wi̱i̱ cɔ nyaal ɔ kä kanɛ ba kä ciek rɔ kuany ni wä mi thi jɔw. Ɛ Yecu kɛ cuɔ gar kɛ da̱ŋ wä kɛl kam thin a ciek lɛ kan te bu. Kuäär wee bi ni wä kɛ Nathɛr. Kuäär wee bi ni wä kɛ Nathɛr, Nathɛr dee wä gɔaa dee nyɛ lɔ kuɛn dee na lɔ riaŋ. Ben kɛ na meth ma yic muaŋ. Bɛ tu lɔɔc cin lɛn guic. Cam wä kä kɛ jumɔɔn, kɛ jumɔɔn ŋa̱n ma dɔɔŋ, ma ŋa̱n gua dɔɔŋ. I̱ dɔr col yɛ cam wä kɔn kɛ jumɔɔn, i̱ wa kɔn naath moc. Kɔn kɛ thum a yiɛr. Walɛ te kɔn kɛ, especially kɛ young people, te kɔn young people kɛ naath kä Nuɔr, te kɔn kɛ lesson. Lesson mi cɛk cɛk kä geography, Nuer geography. Ɛ lesson mi cɛk cɛk kä jɛn tëëkɛ confusion. Bɛ tekɛ ŋak nɔm, la ko la tëëkɛ ŋak nɔm ni kä naath kä can understand. Lesson wä kɔn thin. Kɛ pek ɣɔaa da̱ŋ ŋuan, kiɛ tuɔ̱ŋ ɣɔaa da̱ŋ ŋuan. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, tëëkɛ gua̱th ti ca lar pek ɣɔaa da̱ŋ ŋuan. Kɛn pek ɣɔaa da̱ŋ ŋuan kɛ thok nath, kiɛ kɛ thok liŋ liŋ kɛ bia kul kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛ north, kɛnɛ south, kɛ east, kɛn west. Tɔrɔ la ka ji̱k kä geography mi ci geography kan kä primary kɛ kä junior. Jɛn kual go̱r banɛ kɛ, banɛ ŋa̱c ko te nɛy ŋuan kuec kɛ nɛy ri ti kɛ kui̱ kɛn kɛ. Ŋot te nɛy kɛ ŋak nɔm ni thi̱n. Kä gua̱a̱n te na kɛ ŋak nɔm thi̱n. South kɛnɛ north ko kuec kɛ location niɛn. Ɛ gɔaa. Kɛ kui̱c mɔ te kɔn kɛ mi cɔal i̱ nhiam ɣɔaa. Nhiam ɣɔaa jɛn ɛ käny caŋ, gua̱a̱ŋ käny cieŋ thi̱n kui̱ käny caŋ. Cɔalɛ käny caŋ, kä cɔalɛ nhiam ɣɔaa. Wi̱i̱ dui̱r ca mi ca jiök rin wi̱i̱ nhiam ɣɔaa. Wi̱i̱ dui̱r kui̱ käny caŋ, mi ca jiök rin wi̱i̱ kui̱ käny caŋ. Wi̱i̱ dui̱r kui̱ käny caŋ, ko käny caŋ. Ɛ something mi well known mi la ŋäci ni kuɛɛkädu. Ko ɛ something mi ŋi̱i̱c gaat ɛ jɛn ɣɔn cieŋ ɛ käny thi̱n ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. Yɔm wa wä cɔl nhiam wa mi ŋot i̱ ji̱n gat mi tɔt tiɛ dee ŋa̱c. Amäni mi ci rɔ kɔn tiɛ kɔn lään ɣöö nhiamdu i̱ jaani kä jɔkdu i̱ jaani. Ma lut nun nɛ cä ta̱a̱dɛ kɛ puɔ̱ny ran. Nhiam ɣɔaa ɛ jɛn nhiamdu gua̱a̱n lut nhiamdu ni jɛ. Jɔk ɣɔaa ɛ jɔkdu ji̱ raan. Ba wä cuec ɣɔaa. Cuecdu kui̱ cuec ɣɔaa. Ba wä kui̱ cam ɣɔaa. Mi daani ni wä ŋaŋ nɔm. Banɛ kul cop thi̱n. Nhiam ɣɔaa ɛ kui̱ käny caŋ. Jɔk ɣɔaa ɛ kui̱ kuɔny caŋ. Gua̱n cäŋ kui̱ cäŋ kuɔny thi̱n. Ti ti kɛ very clear kɛ gua̱n kuɔny cäŋ thi̱n gua̱n käny cäŋ thi̱n ɛn ŋäc kɔn kɛ. Ɣöö cäŋ känyɛ nhiam ɣɔaa bɛ kulɛ kuɔny jɔk ɣɔaa. Kula jɔk ɣɔaa kä Nuäär. Banɛ wä cuec ɣɔaa, this cuec ɣɔaa mɛ kɛnɛ cam ɣɔaa jɛn gua̱n tekɛ ŋaŋ nɔm in ka̱n. Ciɛ ɣɔaa ŋaŋ nɔm bä ɣöö ka̱n understand. Känɛ wä wi̱i̱ nath ka̱n ŋa̱c kɛ duɔ̱ŋ te jɛ kɛ ɣöö jɛn thilɛ jɛ kä kɔn kɔn Nuääri. Ca ji̱ youth ɛlɔ̱ŋ, a gua̱ndɔɔŋni kɔn wal. Mi ca yaŋ näk derɛ tɛth di la lar kɛ cɛ tɛth kɛ kui̱ cuecdɛ la kui̱ cuec ya. And then mi dɔ̱diɛn mi cɛ nhiamdɛ mi ca yaŋ näk kä cɛ nhiamdɛ rɛl kui̱ käny ca la wa cɛ tɛth a gɔaa. Kä mi cɛ tɛth kɛ cuecdɛ la wa cɛ tɛth a gɔaa. Mi cɛ tɛth kɛ camdɛ ba wä cɛ tɛth a jiäk. Mi wi̱cdɛ rɛl kä kuɔny caŋ ba wä cɛ jiäk. Tɔ̱tɔ̱ kɛ nyuth ni tëë wal kɛ ɣöö thilɛ ɣɔw mi cɔal i̱, thilɛ ŋi̱i̱c mi dɔ̱diɛn ci kɛn kret kɔn tëë ci kɛn ŋi̱i̱c rɔ kä lap ka thuɔ̱k kɛn. Ɛn wal ni mɛ kä do̱r mɛ mi ci ben dɔ̱ŋ derɛ kä gak la kac kɛn kɛn do̱r mɛ. Ɛ kɛn tëë kun a lɛ ŋi̱i̱c kä kɛn tëë tëk na. Kɛ ɣöö do̱r mi ci cu rɔɔdu la ja ŋi̱i̱c. Mi ci yaŋ yi̱k tɛth kui̱c mɔ kä nak jɛ ram mi tek juey kä ba nak kui̱ kä bɛ tɛth inɔ. La lɔc nath kɔc kä ram mɔ puc la tek. And then again mi ca yaŋ mi ca näk kä cɛ thok di yiath piny. Ram mɔ mi ca yaŋ näk kɛ ciöt mɔ la li̱w kiɛ ɛn lat kɛ duɔɔr mɔ kɛ jɛ ca gɔaa. So this is the lesson in dan ku kɔn learn today. Learn kɔn ŋu ŋi̱i̱c kɔn rɔ kɛ nhiam ɣɔaa kɛn jɔk ɣɔaa kɛ cam ɣɔaa kɛn cuec ɣɔaa. Okay. Wanɛ gua̱a̱th in tekɛ diw in ca ŋa̱l a ŋa̱ckɛ. Ɛ nɛy ti nyin ŋuan kä ci ca kɛ bä bɛl kɛ nɛy ti ŋuan ɛ tɔ̱ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn thilɛ jɛn kä kɔn. Ca yuth gɔaa ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Banɛ wä cuec ɣɔaa. Cuec ɣɔaa a kui̱ cuecdu. Ɛ tɛɛdi ji̱n ci ri̱t nhiamdu kɔ käny ca̱ŋ. Gua̱a̱th ɛ käny cieŋ thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɛ gua̱a̱th ɛ ti nyuur thi̱n ɛ locni wi̱cdu kɔ käny ca̱ŋ. Mi wi̱i̱ wi̱cdu loc kä käny ca̱ŋ. Bi cuecdu jek, cuecdu jɛn mi la cɔal kɛ south. Cuec jɛn cɔal kɛ south. Bi camdu jek, camdu bi jek ba cɔl i̱ north. Tɔ̱tɔ̱ tekɛ ŋak nɔm kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kä cikɛ ŋak nɔm bä la da̱a̱n kui̱c ni jɛ ciɛ kɛ ni tëë kɔn kä mi la cɔl i̱ kä house club. Cu nɛy ruac thi̱n ɛn ɛmɔ tëë dhol kɛl mi rɔ thi̱n. Dhol mi te kä Australia la da kuoth ɛn ɛna. La jiök na yɛn kän yɛn gɔ̱a̱r kui̱ yɛn. So ci nɛy jiök la ciɛ jɛ luɔtdɛ. Ji̱n dhol ëë dan ëë larɛ ɛn liŋ nɛmɛ mi dɔ̱ŋ ti kɛ ŋak nɔm. Kä banɛ lɛ wä nyɔk mi ŋak kɔnɛ. Lol wä jɛ ri̱n wi̱cdu cuec ɣɔaa, ri̱n wi̱cdu kä käny ca̱ŋ. Bi cuecdu jek lɔ cuecdu. Jɛn ku cuecdu jɛn cuec ɣɔaa nɔmɔ. Ba cɔl i̱ south ciɛn te mi kɛn example. Kä wec mi la cɔal kɛ rol Sudan kɛɛliw. Sudan cɛ da̱a̱k kä rɛw. Cɛ da̱a̱k kɛ cam ɣɔaa kɛnɛ cuec ɣɔaa. Jɛn ciöt cɔl kɔn rɔ. Mɛ cɔl kɔn rɔ mɛ Junub ni, Junub lot ni ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ cuec ɣɔaa. Cumal ɛ cam. Cumal ɛ cam. Kɛ ji̱ cam ɣɔaa. Kɔn ɛ ni car kɔn ji̱ cuec ɣɔaa. Jɛn cɔal kɔn ni Junub ni mɔ. Then ba jɛ lam ni ba kɛ cɔl Cumali. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛ kui̱ tekɛ kui̱ cam ɣɔaa. This is very clear. Ŋa̱nä. Ara bä lep dun ciɛ ŋuam dit. Hey, boy. I was coming to tell you I'm taking Daryl's car for a little bit. Oh, okay. Because my car died, and in the next 2 weeks, I'm gonna buy something else. Kä bä ŋuɔ̱t lɛ ni duŋ diɛl ɔ. I got a battery for it. Okay, good. So I just started it, and then if it dies on me again, I'm just gonna replace it with the one I brought. No, which is good. Next, when I come back, Kä ŋa̱t bɛ nu cɛ ŋɛ ba la dee ba nu replace ni. I'm waiting for someone to come to free up, like, the electrical companies. I'm waiting for them to call me back for a price. I'm gonna call back again later this week. Don't, there is no time because when it is set on the, kä kɛ dɔ diɛl ɔ kiɛ jɛ. Yeah, it's in the car. Nora told me he left it in the car. Kiɛ nɛn, kiɛ nɛn. Oh, yeah. Nora come out, see one more thing. Yeah, yeah. Okay. All right. Okay, see you later. Okay. Ɛn jɛn mɔ nɔmɔ lesson mi thiak thiak ɔ. Lot ɔ Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ geography. Nɛmɛ lesson kɛl kä geography. Mi lät kɛ nhiam ɣɔaa kɛnɛ cam ɣɔaa kɛnɛ cuec ɣɔaa kɛ jɔk ɣɔaa. Therefore, in short, nhiam ɣɔaa jɛn käny ca̱ŋ. Jɔk ɣɔaa jɛn kuny ca̱ŋ. Cuec ɣɔaa, a kui̱ cuec ɣɔaa, a jɛn Junub. Cam ɣɔaa a jɛn Cumal kɛ thok Jalamni. Kɛ dɔ̱ bɛ ŋa̱l wä lɔcdan kɛ thokdan. Ŋot ɛ bɛ dɛr mɔl, ŋot ɛ kän ɛ bɛ nhial, ɛ gɔaa kiak ɛ ŋi̱i̱c bä. Ɛ kua ŋa̱cni kɛ wi̱c. Bi kɔn liŋ bä kä thok bunyni. Tëë mi la cɔal i̱ Dibup. Dibup puɔ̱nydɛ jɛn cuec ɣɔaa. Dibup kɛ thok bunyni. Kɛ kui̱c mɔ banɛ jɛ kam tit kä ɣöö cu ŋak nɔm cu ŋak, but try to learn it. Kɛ ɣöö mi wä ben kä exam next time kɛ gua̱a̱p dee di exam thiam piny thi̱n ɔ. In case dɔ̱ŋ di lɔ loc kɛ thok nath ram mi go̱o̱r ɣöö tëëkɛ lat mi tɔt mi go̱o̱r dee na kuany thi̱n kä go̱o̱r jɛ nɛnɛ bɛ kam nɛy ti ŋa̱c kɛ thok nath. Kiɛ bɛ kam nɛy ti ŋa̱c kɛ thok liŋ liŋ duni ɣöö exam mɔ ba lat kɛ thok nath. Kuanɛ lar ci exam cɛ wä ben la ɣöö cɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ. Ca wä nööŋ kɛ geography thok nuɔrä nɛmɛ. Dee ji̱ jiök wä nɛnɛ kä question ni nhiam. Kä dɔ̱ŋ dee cuaŋ question ni kɛl ɔ. Ɣöö try to describe latdɛ jɛ nɛy kɛ kui̱ pek ni ɣɔaa da̱ŋ ŋuan. Nyuthni kɛ kɔ, nyuthni kɛ nɛy kɛn pek ɣɔaa da̱ŋ ŋuan, pek ɣɔaa da̱ŋ ŋuan ni ŋu kɛn ŋu. Ciecɛn. Mi ca ithi pek ɣɔaa da̱ŋ ŋuan ŋu kɛn ŋu kɛ ɣöö mi ci lesson mɛ ŋi̱eec yɛ kɛ jɛ mi ci kuɛn. Kɛ ci understand cɛ wä lɔcdu. Bi cu nyuur bi wut riet kä käny ca̱ŋ. Nhiam ɣɔaa kiɛ bi gɔr käny ca̱ŋ kɛn diaal ɛ term kɛl. Any term you choose, that teacher mɛ bɛ accept it. And then bi jɔk nɛmɛ bi ɛ ka̱n ala ɣöö jɔk ɣɔaa kiɛ ɛ kuɔny ca̱ŋ. Ŋot ɛ term kɛl ci ka̱n ɔ. It makes sense. Kɛn diaal pärkɛ. Gua̱a̱th in thil ciöt rɛw, ɛ cam ɣɔaa kɛnɛ cuec ɣɔaa. So cuec ɣɔaa, ba jɛn cuec ɣɔaa ala cuec ɣɔaa kärɔadɛ. Cam ɣɔaa ba cam ɣɔaa. Thil mi nan kua la ŋakɛ nɛy ti nyin ŋuan mi la riɛk kɛ nööŋ. Cɛrkɛ min cɛ nyal yɛ ci nɛy lat kä house club. So la kɛn a cɔl ɣöö nɛnɛ kui̱c mɛ ku la kui̱ camɛ. Mɛ ku la kui̱ nɔthɛ. La nɛy ti ŋuan a consider jɛ la cuec ɣɔaa. Can I understand ɛn ɣöö kui̱ cuec ɣɔaa i̱ jɛn kui̱ cɔal i̱ cuec mɛ kual cɔl i̱ south. Cam ɣɔaa ɛ north. Na mocɛ nɛy ti nyin ŋuan kɛ riɛk. Mi rɛwdɛ lot ɔ additional to that. Development wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bee kä ŋa̱t bee kä bee cam ɣɔaa. Kɛ ɣöö piny tuɔɔk rɔɔdɛ kui̱ cam ɣɔaa kuël ɣöö ben kɛ ben kä south. Lot ɣöö country ni diaal. Dee yɛ jek ɣöö nɛnɛ wi̱i̱dɛ kɔn ci cop ni kɛn kɛ nhiam. Rɛy wec ɛmɔ. Ɛ kui̱ cam ɣɔaa ko la nɛy ti kɔn in ti la ja̱a̱l European kɛ kook. Ko gua̱th ɛ jiɛn na thi̱n wal jiɛn na kä Middle East. Kuanɛ lar Egypt ɛ jɛn central bita civilization. Therefore ci nɛy diaal mëë kun a däk piny. Ben nath la cua jac kɛ ni kui̱ nɔth mɔ. Ba development ba cu tok thin, ba agriculture ba tok thin, ba yien ɣɔk ba tok thin. Bia kul wä ba yien kui̱ mɛ, ba yien kui̱ kä south. Mäni mëë danɛ ci liŋ li̱th ni mëë cikɛ lɛ ben kɛ Turkey, Egyptian la jac kɛ ni ji̱ nɔth. Jɛn ni danɛ jɛn kula riɛk danɛ. Cɛ kɔn nanɛ kual cɔl Junub ni ti. Kɔn ji̱ cuec ɣɔaa. Canɛ lɔ duɔth rɛy dödä. Nɛy tëë kɔn tëë bee ca jac ni kui̱ nɔth. Ci kä nɔth ca ji̱ jek ciɛ rɔ guir ciɛ rɔ rialikä. Ca kɛ col lät kä ŋuak tëë gɔw tëë kɔn ni tek kɛ. And then canɛ lɔ duɔth rɛy lɔr mɔ tɛ jɛn ŋot kɔn ku kɔn ŋot kui̱rä mɔ ni mi ciɛ kɛ walɛ thilɛ mi lɔ rɔɔd lɛ kɔn ni ciɛ rɔɔd lɛ lot. Diɛw jɛ ni jɛn gua̱a̱th mi dee ruacdan dee pek ni. Kɛ ɣöö jɛn cɛ thiec ɣɔw ca da̱a̱k kädi. Kiɛ ɣɔw da̱a̱k jɛ kädi. That is the question in thiec kɛ na. Mi ci question mɛ cɛ ben question in wän cɛ ben mi naan dee thiec ɛn dee question nɔ dee ɛn derɛ ben ɣɔw ca da̱a̱k kädi. Kiɛ ɣɔw da̱a̱k jɛ kädi kɛ liw thok nath nɔmɔ, but kɛn diaal kɛ kɛl. Kiɛ nyuthä pek ɣɔaa da̱ŋ ŋuan. Kiɛ gɔrä tuɔ̱ŋ ɣɔaa da̱ŋ ŋuan kɛ ŋa̱a̱r kɛ ŋuni. You see, kɛn those four question. Kɛn diaal lot kɛ ni kɛl, kä kɛn diaal kɛn jɛn thok nath kɛl. Ɣɔw da̱a̱k jɛ kädi. Mi ci raan wut riet kä kui̱ känyä ca̱ŋ. Mi ci wut riet kui̱ känyä ca̱ŋ. This my trying in case, if you are trying in case of the Nuer, the world is divided into two parts. So Nuer world in kula dhɔran, in kula wi̱ny muɔ̱n kɔ kɔn. Ŋäc kɔn dup da̱rä kɔrɔ. Mi cäŋ thiec nɛy tëë wal. Dee nyuɔ̱th ji̱ kɛn ca̱ŋ kɛnɛ kuɔny ca̱ŋ kɛ kɛn ŋäc kɛn kɛ tɔ. Kui̱ cuëëc ɣɔaa mɛ kɛnɛ kui̱ cam ɣɔaa ciɛ concern kä kɛ, ciɛ concern kä Nuäär. Kɛ ɣöö kɛn activities ni kiɛn ɛlɔ̱ŋ cikɛ lät kɛ kui̱ ji̱ mɔ. Activities ni kiɛn lät kɛ kui̱ kɛɛl mi ciɛ kɛ ɣöö mi nak yaŋ ba wä tɛth kɛ cuëëc dee ciɛ mɛ lan iwen. Lät kɛ east kɛnɛ west. Sometime, for what I have learned, they doesn't have north or south. As to me, in myself, kɛ ɣöö ŋa̱cä jɛ ni rɛy piɛth ɛmɛ, piɛth ɛmɛ dan bumɛ tet. Kuay jɛ ɣöö tɔ̱ mi cɔal i̱ north kiɛ east. Ŋa̱cä ni te ni käny ca̱ŋ thi̱n kuɔny ca̱ŋ. Nhiam ɣɔaa kɛnɛ cuec ɣɔaa. Sorry, nhiam ɣɔaa kɛnɛ jɔk ɣɔaa kɛn ŋa̱cä te. Kuay cuec ɣɔaa kɛnɛ cam ɣɔaa. Te di, ɛ puɔ̱ny kɛl mi nööŋä nɛmɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ very hard. Sometime dee ji̱ wä ŋa̱r ŋa̱r gua̱a̱th a thi̱n. Kä cäŋ kiɛ wä bɛ ji̱ ŋa̱r ŋa̱r bä gɔaa ni jɛn bi thokdun bi ɛ liŋ. Geography dee mɛn daan lät kiɛ min thia̱k ni ŋa̱l ŋa̱c bi ɛ liŋ. Tëëkɛ ram kɛl mëë cä kɛ gɔ̱a̱r piny mëë ni̱ni mëë nɔ mëë tharä jɛ cä kɛ gɔ̱a̱r kä ŋa̱t cä kɛ gɔ̱a̱r kä Facebook. So mëë gɔaa yɛ cu wä gɔaa thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ puɔ̱ny kɛl. Ca kä wä jek ɛ gatdan kɛl mi ci kuɛth ci nɔmɔ mi ci wä jek. Kɛ ɣöö ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r la bee cɛ min cä lar yɛ mi naan ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi jiäk kɛ ɣöö tëëkɛ wut mi ciɛ lar nɛy mëëdan. Cɛ nɛy jiäk wut mi ŋi̱i̱c nɛy wut ɛ gat nyɔak ni kuac nyɔak ŋi̱i̱c nɛy dee wec kä Itɛŋ kɛ 1972 mëë ci na wä rɛc. Ba ko lɔ wä rɛc ko cakɛ duɔth jɔk ko ba nɛy lɔ ŋi̱i̱c ko kɔn kui̱c nɛy thok liŋ li̱ni. Cua kuac cua kul employ ɛ UN ɣöö dhɔl tian tini. Ŋi̱i̱cni kɛ thok kɛ rol mi ba ko bikɛ wä lät thi̱n kɛ thok liŋ liŋ kɛ ri̱w da diaal thuk kɛ thok bucni. Kɛ ci duel ci ŋa̱t ci agreement cɛ nɛy ŋak a ka̱n kɔ rɔ rialikä. A ka̱n kɛ gua̱a̱th thok liŋ liŋ kä nɛy ni cop kɛ thok liŋ ni wa wä jek rol bucni kä class bärɔw ni. So duec nɛy rɔ kɛ primary. Mëë dan ɛ kun ɛ kuën go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ kä thilɛ ɣɔw buɔkni. Dɔ̱ŋ dee yɛn tekɛ buɔk kɛɛl yɛn class 1 kɛɛl buɔk ɛ bä la dɛn kɛ ni. Bi dɛn kɛ cäŋ ɛmɔ ba lɔ wä dɛn ɛ ŋak run. Kɛnɛ te kɔn gɔ̱r kɛ teacher bikɛ kulɛ bikɛ gɔ̱r kä piny mi ti kɛ exercise. Kä thil i̱ buɔk bä mi gɔ̱r kä bä ti dhɛrɛ ɣa̱a̱dɛ wä bi tekɛ nut. So ci kuac gat ka gat kua gat nyuat ci ni jiök wun yɛn a gɔ̱r jɛ ni thap thap mi ji̱ gɔ̱r. Mi ji̱n student kɛ ɣöö lan puc dak nyin kɛ tin ji̱kɛ tin kuän kɛ na. Cɛ wee ji̱n mi ci warɛga jiäk cäŋ jiäk yɛ warɛga mi rac kɛ raan. Kɛ warɛga kä cɛ kööt lot kuanyɛ. Kuɛnɛ ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r te piny ci nɛn piny ɔ. Mi ɛ warɛga lot cuɛ bäny piny kuanyɛ rɛy daak kɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi bi ji̱ wä luäk. A jɛn kulɛ ciek kɛ dämɛ kualɛ lat ɛ tɛɛdi ɣöö lesson ɛmɛ cuarɛ guic jɛ jɛn i̱ very easy. Especially kä nɛy ti kɔn lät kä non-organization kä South. A very crucial for them. Mi yɔ̱ŋ kɔn ŋäc kɔnɛ. Mi yɔ̱ŋ tëë kä South. Tëë kä South, dhɔt tëë kä South kɛ run tëë kɔn. Then ca naŋ kɛ ɣöö bɛ na wä luäk kɛ luɔc thuɔ̱k. Mëë cɛ cuɔp kä Bentiu. Ci those questions cikɛ wä ben, cikɛ wä ben nhial. Gua̱a̱ i̱ tëë thi̱n, then cɛ tekɛ a lot of difficulties kä question kä ɣöö South kɛnɛ North. Cɛ East ku ŋa̱c, cɛ kɛ mi cä lat ɛ East jekdɛ ala ɣöö kui̱ kä Nyacaŋ kɛ Kuɔth Nyacaŋ. Ŋa̱c kɛ jɛ ni mɔ pa i̱ dam la ya ŋäc ni mɔ ci ruac ciɛ ŋa̱c ɛ bi ba i̱ ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ɛ muɔɔr jɛn la ŋa̱l ɛ thia̱kɛ. Thilɛ man ni kɔn ni ŋi̱i̱c kɛ kɔn kɛ kui̱ cam ɣɔaa kɛn kui̱ cuëëc ɣɔaa kɛ thilɛ mi lɛl kɛn kɛ. They are nothing to them. Kɛ kui̱ kɛ mi ca use kä language dun luɔt ɣöö kä yɛ kä term ni kun kä vocabulary. It is very hard kɛ ɣöö bia ŋa̱l ŋa̱c. Mëë ci mi yɔ̱ŋ kɔn mëë cɛ nöt mëë cɛ wä jɛ cɛ cɔl cɛ jiök gat bol cɛ wä ji̱n. Ci ku yik teacher la thuɔ̱k. Nɛmɛ ciɛ luäk in tämɛ cɛ wä nɛmɛ question nɛmɛ mëë dan cɛ wä ben kä diɛw jɛ ɛn jɛ ruɔn ni dan i̱ ba lät referendum. Cɛ wä ben kä gua̱a̱th mi cɛ wä lät thi̱n kä Bentiu. Tëëkɛ liŋ li̱n ti ci wä ti luakä kɛ luɔc thuɔ̱k. Then ci question wä ben ɣöö nɛnɛ pek ɣɔaa ɣän thiec kɛn kua̱r ku la tëë la kua̱r Bentiu. Cɛ wä gua̱a̱th mɔ cua tha̱a̱ŋkiɛn jek, cua tha̱a̱ŋkiɛn cua la la diɛw. Cɛ wä tämɛ ca very clear kä mɛ ci lat mɛ ci describe. Cɛ jiök nɔmɔ jɛn gɔaa lɔŋ kɛ go̱o̱r jɛ ba yi̱ ŋa̱c kɛ ɣän cɛ wä pel kɛ kui̱dɛ. Kɛ language dan ɛ wa loc ɛ gua̱a̱th ɛ wa loc na. Ko jɛn ɛ very silent thing ca use lɔŋ nuɔri min da mɛ wä buɔm wujɛ kä mi yɔŋ. Ŋäc kɔn kɛ thok liŋ liŋ but kui̱ kɔn kɛ thok dan. Ɛn ɣöö ŋu mi lotdɛ. Ci kä dee kä la̱t i̱di. Kɛ kui̱c mɔ jɔk ɣɔaa kä kɔn kɛnɛ käny kuɔny ca̱ŋ ŋäc kɔn ɛ thia̱kɛ. Nhiam ɣɔaa kä kɔn ala käny ca̱ŋ thia̱kɛ. Cam ɣɔaa bumɛ thilɛ jɛ. Cuec ɣɔaa bumɛ. Okay. Cuec ɣɔaa kuël a winith. Lot ni ɣöö ji̱n mi ci wi̱cdu riet kä käny ca̱ŋ ci keer kɛ run waŋ. Kiɛ kɛ thiaŋ kiɛ kɛ cäŋ däär. Kɛ ɣöö biɛ kulɛ understand biɛ ŋa̱c ɛ bä lɔcdu kɛ thok nath. Ri̱t ni wi̱cdu kui̱ käny ca̱ŋ. Gua̱a̱th ti thi̱n ɛ gua̱a̱th la cieŋ ɛ käny thi̱n ɛ. Mec ni wi̱cdu riet thi̱n. And then bi tetku bikɛ ɣär. Tetku bikɛ ɣär ni. Mi ci wi̱cdu riet kä käny ca̱ŋ like this. So biɛ jɛ kui̱ cuecdu nɛmɛ. Cuecdu nɛmɛ ɛ jɛ la South, ɛ jɛ la South. Kui̱ cuec ɛ jɛ la kui̱ South. South Sudan lotdɛ ɣöö kui̱ cuec. Tet cam nɛmɛ biɛ jɛ kui̱c ɛmɛ ɛ North. Lotdɛ wëë kä North. Jack Thompson. Malɛ. Mal mi di̱i̱t. Ɛ ta̱a̱ kɛ ni mal duun gɔaa mi pɔl pɔl ko ba bɛ record ta̱a̱ kɛ mi la cualɛ, ta̱a̱ kɛ media, ta̱a̱ kɛ media tëëkɛ ŋa̱t mi lat duŋ. Mi ŋi̱i̱c dhol kɛ jɛ duŋ cam ɣɔaa kɛn cuec ɣɔaa kɛ nhiam ɣɔaa kɛn jɔk ɣɔaa. A very simple thing, ɛ cɛ kɛ ruŋ cɛ thuɔ̱k thi̱n dhan. Ɛ kɛ cɛ thuɔ̱k, okay, kä na a kuak gɛ ɣär ku liep thi̱n ma bä ku liep ku liep ŋɔn. Yeah. Ɛ jɛn ɛmɔ, jɛn wä nɛnɛ ji̱n, ɛ jɛn ciɛ mɛ cɛ lat cɛ lɔc kä ti nyin ŋuan. Kɛ ɣöö tɛ nɛmɛ ɛ lesson kä yɛ, yɛn generation gaat tian la gaat Nuɔrä. Kä kɔn ŋi̱i̱ckun, ko raan mi cɛ ram mi di̱i̱t, ɛ ji̱n ŋi̱i̱c rɛwdɛ ɣän teacher bä already. Mi tëëkɛ mi ci jek mi go̱o̱rä bä represented kä yɛ. Bɛ te nɛy di wä benefit tin nɛy di ŋa̱c kɛ jɛ tin go̱o̱rkɛ ŋäcdɛ bi kɛn ɛ wä ŋa̱c. Which is very good. Jɛn mi la ni ma la kɛ online, which is a online lesson learning. Kɛ kui̱c mɔ jɛn wä bia ŋa̱c wä cam ɣɔaa. Cam ɣɔaa ku camdu mi ci cuɔ̱ŋ ci wi̱du ci riet kä käny ca̱ŋ. Bi cam bi mi wi̱du riet kä käny ca̱ŋ bi ŋa̱c camdu ɛ cam ɣɔaa. And then cuecdu ɛ cuec ɣɔaa ɛ la thaw ciɛ kɛ South Sudan ɛ cuec ɣɔaa. And then bi wec mi la cual i̱ North Sudan bi jek Shimal. Ba wec Shimal ɛ cam ɣɔaa. And then bi jɔk ɣɔaa bi jek jɔk ɣɔaa jɛ la kuny ca̱ŋ ɔ. Kɛ kui̱c mɔ kɛ kɛn kɔn nɔ dee kɔn nyuak kɛɛl. Ti ti ca rial kä ciɛ mi cɛ lar yɛ ci mi yɔŋ kɔn cɛ lar thɛŋ kɛ ɣöö mɛ thar jɛ. Kɛ kui̱c kɛ ɣöö tëë question mɛ cɛ wa pier kɛ jɛ ni kä Bentiu. Kä cɛ wä tekɛ difficulties ɣöö bɛ translate kä Nuɔri tëë ciɛ thiec. Kɛ ɣöö ca gɔ̱r kɛ thok liŋ ni kual nyɔk kɛ translate kɛ thok nath. Ca bɛr ɣaat mëë cɛ gɔ̱r kä online. Cɛ wä yɔ̱a̱ telephone cɛ jiök gat bol ci mi gɔ̱a̱n ni jɛ ni ciɛ la̱t. Nɛmɛ cɛ wä jek cɛ dhal gɔ̱a̱n ni wä dee yik luäŋ wä bi ŋi̱i̱c kä na kɛ wä jɛn. A very hard thing to understand. So wä jɛn dan luɔt jɛ kɛ jɛ nɔ luɔt wä jɛn bi ŋi̱i̱c dan bɛ thuɔ̱k. Ram kɛn liŋ kɛ gɔaa kɛ wi̱i̱ thiam piny kɛ ni̱n dia beni kiɛ thar kä jɛ kiɛ kɛ run bee tɔ. Jɛn thɔɔdɛ nɔmɔ luɔt ɣöö kɛn dup kɛ ɣɔw Nuɔ̱ɔ̱rä la geography kä Nuɔ̱ɔ̱r. Te kɔn kɛ pek ɣɔaa da̱ŋ ŋuan kiɛ te kɔn kɛ tuɔ̱ŋ ɣɔaa da̱ŋ ŋuan. Kɛ tuŋ cam ɣɔaa kɛ tuŋ cuec ɣɔaa. Te kɔn kɛ nhiam ɣɔaa kɛ cam ɣɔaa kiɛ biɛ cɔl i̱ kuny ca̱ŋ kɛnɛ käny ca̱ŋ. That is it. Ɛn ci ŋi̱i̱cdan ci thuɔ̱k bia tekɛ mal. Banɛ rɔ jek kɛ gua̱a̱th bi ɛn Bol Bol Ruɛy Bol wut te buɔ̱m Bol Luth Nhök. Kɛ päl kɛ wut mi diɔk ba̱ny wi̱c cak kɛ wee mal naath kɛ nhial mal.